Күршең ауырып китһә, иң яхшыһы хәлен белешеп, күңелен юатып тору, хужалык эшләрендә ярдәм күрһәтү. Эрепләшеп гауганан башы сыкмаган күршеләр искә төште. Низа кубуга бер сүп сәбәп тә иткән уларга. Ниһаять, берәүһе артабан булай дошманлашып яшәү килешмәс дип авылдың имамына мөрәҗәгать иткән. Акакалдың кәңәшенә колак һалып, катын бик оҙаҡҡа һуҙылған низаҡ утын һүндергән. Хәҙрәт нибары хужабикәгә бер ни өндәшмәй, күршеһенең өй алдын һепереп, ипкә килтерергә тәҡдим итә. Баҡһаң, ике яҡтың бәхәсе шул ишек алдындағы ҡый-ҡыпырҙан башланған булған. Күршеһе сиргә ныҡ бирешкәнгә күрә, таҙалыҡты дәғүә итеүсе ҡатындың талабын үтәй алмаған. Бер-береһенә күрһәткән ярҙам илтифат ҡына оҙайлы әрләшеүҙе туҡтатҡан. Мөхәммәд саллаллаһу ғәләйһи вәссәләм Аллаһ Тәғәләгә һәм ҡиәмәт көнөнә иман килтергән кеше күршеһенә яҡшылыҡ күрһәтһен тигән. Хәдистәрҙән күренеүенсә, Аллаһ Тәғәлә күршегә ҡарата мөнәсәбәтте шул тиклем юғары кимәлгә ҡуйған. Шуға күрә лә халҡыбыҙҙа күршегә мотлаҡ күрһәтеләсе ҡараш күрше хаҡы, Тәңре хаҡы тигән әйтемдә сағылыш тапҡандыр. Балаларыбыз, дөньябыз бүтін болсын, балаларыбыз işten sağ bulsun, yol afetleri kurmayınsa, Allah Teala üstümüzge bir türlü de zulümler vermeseydi inşallah. Ya Rabbim hayırlı bereketlerde yaşarga, iman kuvvetli yaşarga nasip eyle. Йылылыҡ, бер-береңә ярҙамға шығыу, миһырбанлылыҡ, ауыл ерендә йәшәгән күрше-күлән араһында нығыраҡ. Донъя, мал бағыу эшенә лә бер ҡатарҙан егелеп, байрамды ла йыш ҡына бергәләп үткәрәләр. Бына был юлы ла Урмият халҡы Төй йылғаһы буйында йыйылды. Бүгенге бәйрәм тоже ихлас күңелдән менә шушы үзебезнең олыларны, авыл халыкларны ихтирам итеп, алар үзләрен вакытында эшләгәннәр, авылга файдасын китергәннәр, хәзер алар хаклы ялтылар, ял итәләр. Менә шуңа күрә без аларны онытмайбыз. Постоянно алар белән күрешеп, киңәшләшеп торабыз. Бездә вак инәйләр коры бар, алар белән берлектә бик матур эшләйбез. Ҡала халҡы үпкәләмәһен, ауыл ерендә ололарға хөрмәт күрһәтер, кешеләрҙең һүҙенә диҡҡәтле кешеләр һәр ваҡыт күберәк булды. Әҙәп, тәүфиҡ ярҙамында динебеҙгә издиһат ҡылып, ғәмәлдәрҙе тергеҙеү ҙә бөгөн шундай мөхиттә айырыуса еңел бара. Асҡын районы Урмият ауылында мәхәлләләрҙең өсәү булыуы ла күп нәмә тураһында һөйләй. Dini халыҡның саны йылдан-йыл арта. Иман керә халыҡҡа. Нур Мөхәммәд хәзрәтенә әйтә торғаны, иманың ҡеүәтләнсен тиеп. Кәм халыҡ бер-берсе белән дус булырға тейешле тиеп инде, күрше белән күрше дус булсын тиеп, урам белән урам, ауыл белән ауыл, муллалар, мәсетләр үзара аралашып торырга кирәк. Чөнки менә безнең ғөрөф-гадәтләребезне, Пәйғәмбәребез әйткән, ғөрөф-гадәтләрегезне бер-берегездән ҡарағыз, үрәнегез дигән, яҡшысын алығыз дигән. Шуңа күрә менә мөселман халҡы берҙәм булырға тейеш, берҙәм йәшәйек, иншалла, бергәләшеп, тормошыбыз һарғы ваҡытта. Кемдер әйтә, ауыр ваҡытлар диләр. Безнең халҡыбыз әле бу хәтле итеп, матур итеп, бу хәтле яҡшы итеп йәшәгәне юҡ иде. Әлхәмдулиллаһ, шөкөр. Менә алдағы тормошыбызда йәшләргә тағы да менә хөкүмәт ул турыда белә, эшләр дә булып китте исә, безнең илебезне 30 йылдан соң танырлык та булмаясаҡ. Ихлас сәләмләү, аралашҡанда йомшаҡ һәм әҙәпле мөғәләмә ҡороу, яҡшы мөнәсәбәттең нигеҙе. Күмәк мәжлестәр күрше-күләненә, бер-береңә тәрән ихтирамды нығыраҡ күрһәтәләр. Йәмле төй буйы бөгөн йылы ихлас доғаларҙан тағы ла йәнләнеп киткән һымаҡ булды.